Шаанбзиала, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Ажәеиԥшьаа аихшьаалатә ҭыжьымҭа». Ашықәс иалагӡаны апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьҭыхын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змаз атемақәа. Ашьха ахымҩаԥгашьа иаша, ашәарыцара аамҭақәас иамоу ҳәа хра злоу анҵамҭақәа ҟаҵан. Аԥсны арахә ааӡара знапы алаку рашәарамза алагамҭазы ршьамаҟа ирыԥсаса ирыманы ашьхаҟа рхы дырхоит. Урҭ раҟарагьы издыруада арахә рбара уадаҩрақәас иацу? Аха ҳахьшьцәа ибзианы еилыркаауеит ашьха иуԥыло ацқьареи абарақьаҭреи даҽаџьара ишыҟам. Аԥхын алагамҭазы ҳара ҳаҭааит Арихәатәи ашьхеибаркыра. Уа зырахә зманы итәоу ашьхауаа злахәу анҵамҭа шәыдаагалоит. Арихәа шьхеибаркыра дууп. Аӡиасқәа Еӷьи Бзыԥи ахьеилало иҩаркны, аура ашьха ҽха аҟынӡа иҩаӡоит. Иара иамоуп ашьха ԥҵәақәа рацәаны. Урҭ зегьы хьӡы-хьӡык рымоуп. Арихәа ашьхақәа рахь уцар ҟалоит ауадҳара, Ԥсҳәала, Еӷьи Бзыԥи ахьеилало иҩаркны иалаго амҩала, Кашьхантә џышрала, аҳацҳа уқәсны. Арихәа ныжьнытә аахыс тәарҭас измоу ҭҳараароуп. Зегь иреиҳау шьхақәоуп Баӷьриҭәеи Ҽхеи, урҭ еиҿаԥшуеит. Ҽха аҳаракыра 2696 метра аҟынӡа инаӡоит. Ари ҵааҩхаантәи абри ижәбо ашьха Арихәа ҳәа изышьҭоу ахалара ҩ-сааҭк раҟара ҳадхалеит, амҩа маншәалоуп, ус узыруадаҩ ҳәа акы ыҟаӡам, уԥсы ааиҭакуа уааир улшоит. Уажә ара лбаа ҵаҟа ахьшьцәа ртәарҭа ыҟоуп, уи 10 минуҭкгьы ҳадхалаӡом, уа ҳлеиуеит. Рахәҳәырҭоуп, ԥшӡарҭоуп, ҭшьарҭоуп, барақьаҭроуп ари аҭыԥ. Арихәа иахьа арахә зманы итәоу х-ҭыԥк роуп иҟоу. Ҳара ҳазҭааз анхаҩцәа аԥсасеи ашьамаҟеи еицырыхьчоит, Барцыцаа, Кардиаа, Багаҭалиаа рырахә еилоуп. Ахьшьцәа рқьала аҭыԥ ҳәа иашьҭоуп. Уаҟа зегь еиҿкааны иҟазароуп. Хадара руеит аӡи амҿи. Урҭ рзыҳәан ара уадаҩра ыҟаӡам, ирзааигәоуп. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубоит абас еиԥш иҟоу асахьа. Аидара мҩангага саҿқәа зхы иазырхәо доусы икәадыр, иҽқәҵаршә, иӷәра еибыҭаны аԥсаҵла аҵла ихшьуп, ақәа рмысырц азы. Ашьха ииз аӡарақәа абаҭканқәа ҳәа ирышьҭоуп. Урҭ ранацәа раара иазыԥшуп. Алақәа ракрыфарҭа насҭҳагоуп, аҿықә ирызҭарҭәоит ахыз. Аҳаракыра аҟны ишаԥу еиԥш, аҩхаақәа ирҭаланы анаҟәаҿы иҩанахоит. Сааҭқәак рнаҩс аҽааиқәнакуеит. Амра анрылаԥхоит ашәҭқәа. Араҟа ҩымш-хымш инеиԥынкыланы ақәа леиӡом, илеиргьы ирласны аҽеилнаргоит. Фышықәса анаҳхыҵуаз сашьеиҳаби сареи ҳаб ҳаигон, ҳаб иашьцәа ҳаргон аҽқәа ҳрықәыртәаны, уи Агышьха. Нас убри инаркны агәыблыра ҳкит, аџьмақәа ҳаман, егьи аԥсаса, ашьамаҟа, абарҭ рызегьы ус ныхәҷызнытә иаҳдырҵеит. Нас хәыҷы-хәыҷы ахәбатәи акласс, афбатәи акласс, ушьҭа иҵегь инеиҳаны аабатәи акласс аҿы ҳантәаз, ушьҭа аӡырқәа гәарҳхон, аџьмақәа ҳхьон, иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵон. Нас аҭыԥ аҿы ҳаанрыжь иалагт ашә еилаҳҵон. Нас ус, ус, абри быжәҩахьы уажәраанӡа, нас ашьха бзиа ҳбоит, ҳаауеит, арахә ҳбоит, шәарацарагьы нас ҳанықәлоит, уахьгьы бзиа ҳбоит, абас ашьха агәыблыра ҳабацәа иаҳдыркит. Аҭыԥ аҟны ус хаданы иҟоуп ахш хырҵәы аҭыԥ ақәҵара. Уи знапы иҵызхуа есымша ашә хаихуеит, еилеиҵоит, ахырҵәы иршуеит. Хԥа лсхуа, хашәхәа. Фашәхәак алҵуа ари? Ааи, егьыс фашәхәак ҟасҵоит ҽнак. Ара уажәы еилеи? Аџьматәи ажәатәи. Нас ажәатәы иаҳа имаҷуп, аџьматәи иаҳа ирацәоуп. Арҭ еиҟарастәуп ашәхәақәа. Нас иаҳкапанӡом. Џьоукы ашьха веса рыманы иаауеит, аха арҭ авеса ҳзаагом. Граммқәак еиҳауп, еиҵоуп ҳәа акымзак амаӡам. Шаҟа ашьха уныҟәо аҟара амҩахәасҭақәагьы еилыхха иҟазаауеит. Иара ауаҩы игәамчгьы ҭанаҵоит. Насгьы ҳашьха ҭыԥ хьыӡқәагьы бзианы иаҳдыруазар ахәҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ашьха хьыӡқәа еицакны ианырҳәо ыҟоуп. Уи ҳтопонимика еиланагоит. Ҳара дҳақәшәеит араатәи, насгьы Нхыҵтәи ашьхақәа здыруа, уахьгьы иныҟәахьоу, аԥышәа змоу ашәарыцаҩ Алхас Папцаа. Араантәи ишыхароугьы ибзианы иубарҭоу, ихадоу Кавказтәи ашьха еибаркыра иатәу ашьхақәа рыхьӡқәа иҳәеит. Ари ҳазҿаԥшуа Озеро Риҵа ҵаҟа иҟоуп, аха ҵыҭәақәа ҳәа иашьҭоуп адуцәагьы, ара ашәарыцара, абқәа, аԥслаҳәа, ашәарах бзианы иамоуп. Арахь Гиаган иҟоу ари ауадҳара ахоуп. Ани Люб хәҷы, Люб ду, Аџарра. Арҭ адуцәа аԥаса, адуцәа уахь акәын, уажәы ҳашьхақәа ахцәа ҳаздыруам, арахь ҳақәиҭӡам. Инԥсахәдаара быҟоу? Инԥсахәдаара абри ҳазҿаԥшуами, Ахыхәдаара аахыҵ. Ари, ани Агардавач ухынхәыҵра Озеро ыҟоуп, ари Аџарроуп ҳазҿаԥшуа. Нахьхьоуп абни ахыҵырҭа, наҟ уцеит Ҟәыргәарҭа, Цындашьха, наҟ Урыстәылаҟа ицоит шьҭа, иахьа ҳақәиҭӡам. Бзыԥаа рышьхақәа рҟынтәи ҳаиасуеит Абжьыуаа рышьхақәа рахь. Ҳара ҳанысит Гәыԥаа рышьхацамҩа. Ҳабла иабаз иуникалтәу аԥсабара аԥшӡара шәаргьы ишәыцеиҩаҳшоит. Убасгьы ҳарзааҭгылеит уаҟатәи аԥсабара иамоу ацқьара аиқәырхара иазку азҵаарақәагьы. Ҳаиҳабацәа иаҳдырбаз иагмыжькәа ашьха иахәҭоу ҟаҳҵалар ҳныҟәнагоит, ҳахьчоит, ҳаиқәнархоит ҳәа ирыԥхьаӡоит дара. Иԥсоу дгьылуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аӡыхьқәа рацәаӡаны иҟоуп. Иахьынӡаҳалшо иахәҭоу ҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уаанӡа Кәаниашҭа ихалоз шьапыла ма ҽыла ашьхацамҩа ианылон. Иахьа уахь уназго амашьына мҩабжь гоуп. Уи лассы-лассы ишацхраауагьы амшцәгьақәа ирыхҟьаны аҩар иахьҭнаӡәӡәаақәаз аҭыԥқәа рацәоуп. Аҟамарантәи 40 километр инеиҳаны ибжьоуп Кәаниашҭанӡа. 3-4 сааҭ амҩа уқәхозаргьы, сахьак анаҩс даҽа сахьак аатуа, ушынаԥшы-ааԥшуа аԥсабара аԥшӡара ушамоу аҭыԥ аҟынӡа унаӡоит. Амала амҩа ахь агәаҽанызаара бзиа умазароуп. Амашьына нықәыргыла-аақәыргыла уахамлозар, еиужьны удәықәлар, иахьуҭаху узымнаӡар ауеит. Амҩахь иаҳԥылоз иуадаҩыз аҭыԥқәа зегьы ҳархысны, аԥшыра ахәдаара ҳаныҩхала, иџьоушьаша асахьа аатит. Арантәи Гәыԥаа рышьхақәа зымҽхазкуа аибаркыра зегьы укыдыԥшылоит. Кониашҭа абарақьаҭра, аразра арантәи еиҳа ибзианы иубарҭоуп. Наџьнатә аахыс Гәыԥаа рышьхақәа иреиуоуп Кониашҭа, Ачадара, Арлан иҳаԥы, Аԥшыра, Ачықь, Ламкыц, Бгьакәара ду, Бгьакәара хәыҷы, Аӡхыҽҽа, Мықә аҳаԥы уҳәа. Ахьшьцәа ражәақәа рыла, арҭ аҭыԥқәа арахә рзыҳәан акыр иманшәалоуп. Аӡы бзианы иамоуп, ашьха уахьынаԥшлак аӡыхьқәа цхәраа иаауеит, арҩашқәа рацәоуп, аҳаскьын ахаҳара бзиа алоуп, агәарҵарҭақәагьы рацәоуп. Ахәылбыҽха ирахә аҭыԥ иадиԥхьалоит араҟа аԥсаса зманы итәақәоу иреиуоу Жьоржь Дачиа. Иаразнак иубаратәы иҟоуп аџьмақәа ашьха ыфан ишыҟоу. Ибақьа-бақьаӡа, инақәԥала-аақәԥало агәалаҟазаара бзиа рыманы аҭыԥ ахь ихынҳәуеит. Урҭ реилыргароуп ус хаданы иҟоу. Аӡарақәа аҿаԥа рҿоуп ахш рзымцәарц азы. Аҭыԥ аҟны иҟоу ицхырааны аџьмақәа рхьоит. Аџьма ахш хшәуп рҳәоит, убри аҟара ауаҩы ихәаша ахаҳара бзиақәа алоуп. Араҟа аџьмарашәа, аџьмахарҵәыроуп фатәы хаданы иҟоу, уи еиӷьу арбану нас ашьха? Зегь рыла ибзиоуп, зегь рыла иманшәалоуп, ҳҿаԥхьа аӡырҩтә ацы хаауеит, ҳашьҭахьы арҩаш гәыр-гәыр-гәыр ҳәа иаауеит, ижәбеит, ишәаҳаит. Ҳсаан ҳазцо уахь иҳаӡәӡәоит, ацыхахь егьҭаҳаӡәӡәаӡом, избанзар иаҳкьашыра ҳшәоит, ҳабацәа иаҳдырбахьан убас. Ирацәаҩны арахә, аԥсаса, ашьамаҟа иаарцон. 13 ҭыԥ гылан абри Кәниашҭа, Гәыԥ ақыҭа, Џьамԥаз рҳабла иалсны иаауан, иахьагьы ашьхаца мҩоуп, аџьма ҩба анрылак, аҩазеи аԥхьагыла ҳәа ирыԥхьаӡоит, аҩаза иныркылаӡом, инырхуеит, егьи аԥхьа ииз ааныркылоит, нас уа ақыжә алҵуеит, уи абӡыс алҵуеит, шықәсык зхыҵуа хьақәла рҳәоит, ҩышықәса зхыҵуа, нас ашьтәахьы ԥшьышықәса, хәышықәса иааны ашьтәа ақәумыргылароуп. Ажәрагьы цәгьахоит, изуҭогьы думжьароуп, избанзар зегьы аԥсуаа ҳауп. Ахәара хәыҷык имаџьананы иҟоуп, ажәлар аҟәрышь азы хәыҷык даара ицәгьоуп, аха иаазхәогь ҳамоуп аҩызцәа бзиақәа. Ашьтәа ахә абанӡанеиуа? Хәыҷык ауаҩы изышьцымкаартә аҟынӡа иҟоуп, 30, 35, 40 иркуеит, ацәа абжа аҟынӡа ашьтәа ахәоуп. 50, 52, 55, 35 кьыла иаҵамзароуп ашьтәа анырҳәо, ануҳәо, ахә анишәа, ауаҩы дымжьакәа иуҭароуп. Арантәи шәанбашьхыҵуа? Ара сентиабр нҳарҵарц ҳгәы иҭоуп, аамҭа шыҟало еиԥш. Уажәы алада ҳарзасуеит, аҳауа усгьы ижәдыруеит ишыҟоу, иҳарҳәоит, ицәгьахошәа ҳбар, ҳдәықәлоит, ицәгьамхар ҳаангыло, сентиабр 20, 25-нӡа абра ҳаангыларц ҳгәы иҭоуп. Абра ақыҭақәа бзиақәа ыҟоуп, ҳнаҩс ауаа бзиақәа гылоуп, аха имаҷцәоуп, имаҷцәан, имаҷцәан, иаҟәыҵӡеит, иаҟәыҵӡеит, арахә рҭахым, даара ибааԥсуп, ашә ахырҵәы, ахәара иныкаҟангьы, усурҭақәа маҷӡаны иҟоуп, ижәдыруеит зегьы-зегьы. Аԥсаса рныҟәгара ауадаҩрақәа маҷымкәа иацуп. Ахьча иеиԥш ахьҭа аӡәы имфацзар ҟалап. Иара изы мшбзиа, мшыцәгьа ҳәа еилыха ыҟаӡам, ирахә гәареихроуп есымша. Амала ашьха зфаз арахә аӡын рныҟәгара еиҳа имариахоит рҳәоит ахьшьцәа. Иахьатәи аамҭазы аԥсаса, ашьамаҟа арахә рныҟәгара уадаҩрақәас иаҵои? Даара иуадаҩуп. Абарҭ еиҳараӡак ашьха иааумцар аԥсаса иашьцыло. Аӡын рныҟәгара цәгьоуп ҳәа ҳабацәа икыдланы абрахь иаауан, ҳаргьы убри ҳҵеит. Ҳҿар хәыҷык ирҭахым, аха ирҭаххо аамҭа бзиа анцәа иҟаиҵааит ҳҿаргьы. Даара ирцәымӷуп, кәамаҵамақәа амоуп ара. Уаанӡатәи аамҭа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иахьа ашьха аҭагылазаашьа зеиԥшрои ауаа рхыԥхьаӡара аганахьала? Даара имаҷуп. Аиаша уҳәарами, иаауаз абжа ааӡом, зегь алада ицеит, амшын ԥшаҳәа иавоуп, абас иҟоуп, изҭахугьы ыҟоуп аҿар, аха идырбатәуп, ираҳәатәуп, иаагатәуп, рхы иҭагалатәуп. Зегьы абри аԥарахь ииасит, иҳараӡак аԥара бзиа ирбо иалагеит, арҳарагьы цәгьахеит, ижәдыруеит. Абас иоуп аԥсҭазаара. Шәара ишәынаҭои абри шәызҿу аус? Иҳанаҭо шьцыланы ҳаҿуп, харгьы ҳамаӡам, зны-зынла ҳанааилаха ҳшымгәыӷуа, абас ԥсуа ҷкәынцәақәак ааиуеит. Аа, бааԥсы, ныҳәагатәык ҳамоуп, иумазар иҳаҭ, ус ҳамоуп. Ҳаргьы нас мап ҳкуам, ираҳҭоит, даргьы аҟәрышь ҳарҭоит. Умаашьар, нас аџьабаа ацуп, аха ахәныҟәгара азыҳәан Ицәгьаӡам, ицәгьаӡам ушымгәыӷуа, џьыба, ари амца зкыша аԥара неины инҭаҳауеит, ушымгәыӷӡо. Кәыниашҭа ихалаз, ашьха адәыҩада иаҵанакуа аӡыжь ду мбакәа дгьежьырак ицәыӡуеит, иныҟәарақәа хаҭәаахом ҳәа агәаанагара ҳаманы уахь амҩа ҳақәлеит. Арҭ аҭыԥқәа бзианы издыруа, данқәыԥшыз инаркны арахь ихалало Алхас Чхамалиа амҩа ҳаирбоит. Адәыҩада аӡыжь ду, Аԥсны анаҟәоу ӡиақәа зегьы иреиҳауп. Насгьы иара ажәҩан еиԥш икеикеиуа ицқьаӡа иҭатәоуп. Арантәи ҭынч ҳтәаны ари аԥсабара аџьашьахә ҳазыԥшуан. Алхас Чхамалиа иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥсуа бызшәа арҵаҩыс аус иуеит. Убасгьы аҵараиурҭа иҭнажьуа агазеҭ «Аԥсуа университет» редакторс дыҟоуп. Данқәыԥшыз есԥхынра ашьха дааргалон. Урҭ аамҭақәа исырҭаз рацәоуп, иҳәоит Алхас. Ашьха раԥхьаӡа даараӡа смаҷын ашьха санааргоз, усҟан аиҳабацәа бзиаӡақәа ыҟан ҳқыҭаҿы, ара ихалозгьы маҷҩӡамызт, ирацәаҩын, арахә рыман, ашьамаҟа, аԥсаса, абри ҳандәықәлоз инаркны аиҳабацәа иазгәарҭоз убри акәын, абри ҳахьцо ашьха уи иныҳәаны, иара ишаҭаху еиԥш ашьтәа шьны иныҳәон, лыԥхала ҳахьцо, ҳманшәаланы, ԥырхага ҳамамкәа, ҳарахә ҳашәахәы ԥшӡала ҳалбаауа Анцәа иҟаҵа ҳәа, Анцәа иашьап кны, Анцәа иахь рхы рханы убас иныҳәан акәын ашьха ишдәықәлоз. Ашьха ихарҟьан акәымкәа, иара ишаҭаху ала уазнеир, иаргьы узыразхоит. Ауаҩы ихаҭара, идунеихәаԥшышьа, иԥсихологиатә ҭагылазаашьа, ицәажәашьа, ихәыцшьа уҳәа зегьы хра злоу ҟазшьақәаны иааԥшуеит аҳаракыраҟны. Абарҭқәа зегьы еицаазго, гәыԥтәи ашәарыцаҩ қәыԥш Нарсоу Гогәуа ихысбыжьқәа ҳаҳаит. Ҳшақәымгәыӷӡоз, ашьыжь инҭыҵыз шьыбжьонынӡа ажәеиԥшьаа иҳамҭала деиқәшәеит. Иахьа нас ашьыжь ара ҳанымҩахыҵ, ара Кәыниашҭа аҭыԥ аҟынтәи хәыҷык заашәа сдәылҵит, избанзар аӡәы уибаргьы уаныҵыҵуа, нас шәарыцара зымышьҭа бзиоу дыҟоуп рҳәоит, сыздырам, иара ашьха ус иатәуп. Нас сыҩкыдлан сдәықәлан, сышнеиуаз ус шәарахкгьы снаҿаҳаит. Ицәгьамкәагьы ыҟан иара, нас ҭыԥла сахьыҟаз ақардуаг ашҭа ҳәа иашьҭоуп. Нас аманшәаларагь уа иҟалеит, ажәеиԥшьаагь ҳманшәалахеит, рылыԥха ргәаԥха ҳауит. Адырҩаҽны, ашьхаԥҵәа ламкацала, Кәыниашҭа ду захьӡу ашьхатә ҳәыԥш ашҟа амҩа ҳақәлеит. Иара Кәыниашҭаҵәҟьа ҳбарц, убасгьы иуникалтәу аԥсабаратә ҟазшьақәа збоу Мықә аӡиас ахы ахьыҵнахуа ҳазааҭгыларц. Кәыниашҭа шьха дууп, уаанӡа зыӡбахә ҳҳәаз ашьхақәа зегьы уахь иаҵанакуеит. Кәыниашҭаҵәҟьа абри ижәбо аҟьаҟьара ду ауп, рахәҳәырҭоуп. Кәыниашҭа аҩадала иахагылоу абахәқәа ирыцрыҵуа аӡқәа еиԥыланы Кәыниашҭа агәҭала ишлеиуа адгьыл иҵалоит. Нас 400-300 метра раҟара иласкьаганы, аҿҟьара ашьапаҿы рҩаш дуны иҵыҵуеит. Уи арҩаш Мықә ахдуқәа ируакуп. Кәыниашҭа иаакәыршаны иҟоуп ашьха дуқәа, ҵаа зҭоу, цаҟьа зҭоу арлан, убасгьы иҩаскьаганы Кәыниашҭеи адәыҩадеи рыжәҩахырқәа идууп уҳәар ауеит. Амшын ашҟа ихадоу аган иадуп ашьха Жажиашҭа. Кәыниашҭа джуп ажәлар зыргәаҟуаз, ақәылаҩцәа ирабашьуаз, агәымшәа, абжьы бааԥсы зхаз иара убри ашьха зыхьӡ аху Кәын. Ақәылаҩцәа данырхә ашьҭахь изқәа ҭыԥ абраҟа иҟалеит. Ҳдырраҭара аҭоурыхтә хҭыс иахәҭакхеит уҳәар ауеит. Ҳара ҳалахәын ҽаҩра ҭагалан раԥхьатәи амзазы амилаҭтә гәарԥ Аԥсны имҩаԥысыз «Аихамца» захьӡыз афестиваль. Уаҟа ажьыҩцәеи абџьарҟаҵаҩцәеи ашьхарантә иааргаз амоден рҭәаны аџьоуҳар алырхит. Уи лҵшәақәагьы бзиахеит. Аԥсуаа еснагь анапҟазара рылан, рнапкымҭақәагьы Аԥсны анҭыҵ иуԥыхьашәаратәы ирыцааиуан. Аиха аус адулараҟны аӡәы иҵахо иҟамызт. Мгәыӡырхәа ақыҭа аетногәарԥ Аԥсны имҩаԥысуеит ажьыҩцәеи абџьарҟаҵаҩцәеи злахәу жәларбжьаратәи афестиваль «Аихамца». Абраҟагьы еилкаахоит Барзышьҟантә иаагаз амоден алҵшәагьы. Афестиваль анымҩаԥысуаз аамҭа амоден аҽыҭқәа Москватәи алабораториахь ишьҭын, ахаҭабзиара гәаҭаразы. Уи алҵшәақәа удыргәырӷьаратәы иҟоуп. 80% рҟынӡа аиха маҭәашьарқәа алоуп Барзышьхатәи амоден, аспециалистцәа ишазгәарҭаз ала. Амаден еиуеиԥшым аетапқәа ирхысроуп. Раԥхьа иара рҷыҷуеит, анаҩс ирҭәаны аихаӡа алырхуеит, уи ашьҭахь арҭага аҟны ашыра ҳарак ахархәарала аџьуҳар алырхуеит. Абарҭқәа зегьы ажәытәан аԥсуаа ишыҟарҵаҵәҟьоз инақәыршәаны. Убри азы аӷа еибиҭеит асахьаҭыхҩы аҟаза Баҭал Џьапуа. Аӷа ахәышҭаара иаҭәҳәарц амаа улахаҩахалароуп, насгьы амаден арҭәаразы аамҭа рацәеи арацәа маҷымкәани ашыра ҳаракӡа иаҭахуп. Аха арҭ аҟазацәа ирылшеит аҭоурых ахьышьҭрахь архынҳәра, амаден аихаӡа алырхит. Аурыс Кавказ еибашьра анцоз усҟан иаҿын, аха убри анеилга ашьҭахь иҟаз аҭагылазаашьа жәдыруеит, убри аахижьҭеи Аԥсны аԥсуаа амаден рҭәаны аиха иалхны, нас абџьар ҟарҵо, убри аахижьҭеи уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, иахьа убри иҟалеит. Арҭ ажьицәа рныҳәа иалагӡаны изыхьӡаз ӡырыргара акәын, убри аҟынтәи рхы адсыланы аихаӡа ажьаҳәа иҵырхуеит. Мгәыӡырхәа иқәыҩуеит аԥсынгьыры иахылҵуа ажьира ашьҭыбжь. Уи иацааиуеит аԥсуаа жәытәнатә иныҟәаргоз аҟазара хкы аиҭаҵәара ишаҿу агәрагара. Уи шьақәзырӷәӷәо даҽа фактуп 14 шықәса зхыҵуа ацатәи ажьиқәыԥш Шамиль Аԥба араҟа иааирԥшыз аҟазара. Иара дышқәыԥшӡоу, ишьақәгылахьоу жьины ихәаԥшуеит аилазаара аҟны иҟоу ахацәа. Шамиль ихымҩаԥгашьагьы, иусушьагьы иарныԥшуеит иҭышәынтәалара. Зны сара уи телевизорла избеит, снапы аласырхәыр сҭаххеит, нас ажьирахь сыргеит, исдырбеит уи аҟаҵашьа, даараӡа исгәаԥхеит. Иарбан жьироу, уабаныҟәоз? Аҷандаратәи ажьира. Иугәалашәома раԥхьатәи уусумҭа, ишԥаҟала абри аус? Раԥхьатәи сусумҭа сырҵаҩы исыширбаз еиԥш иасцеит, уи аԥсуа ҳәызбан. Шаҟа уадхалои ҳҳәап аԥсуа ҳәызба? Аԥсуа ҳәызба ҩымш-хымш ҳәа иаауҵар ҟалоит. Аратәи ацәыргақәҵаҿы ицәыругеи? Хҳәызбак аасҵеит, ҩ-цырак аԥсуа ҳәызба, даҽа ҩ-цырак непальский нож ҳәа иашьҭоуп, кукри. Еиуеиԥшым аҟазарақәа сырҿуп. Сҩызцәа ирҭахуп аҳәызбақәа рзыҟасҵарц, нас даара иргәаԥхоит сусумҭақәа, еснагь аподдержка сырҭоит убри ала. Ажьира касыжьыр сҭахӡам, уи сара еснагь, нас аус зулоит убри ала. Абри афестиваль иунаҭеи уара? Сара еиуеиԥшым аҟаҵамҭақәа збеит, аҳәызбақәа шыҟарҵо, аихақәа шыҟарҵо, аҟазацәа аус шыруа збеит. Уи даара акраҵанакуеит. Ҭемыр Ӡиӡариа иажәақәа рыла, ажьира ҳара ҳшьа иалоуп. Иахьа аҿар иаркит ари аус. Амца ианахәаԥшлак, аԥсынгьыри абжьы анраҳалак, ихәыҵаҵәаху ргәаҳәара, рҟазара цәырнагоит. Анаҩс ижьицәа бзиақәаны рнапкымҭақәа урыдрыԥхьаларатәы рхы аадырԥшуеит, иҳәеит иара. Аҭоурыхтә хҭыс иалахәын уҳәар ауеит афестиваль цонаҵы иаҭаауаз зегьы. Избан акәзар, араҟа лабҿаба иубоит ажәытәан аԥсуаа ржьирҭа иагәыцәхаданы иҟаз аӷа, уи ахәҭақәагьы. Убасгьы зегьы лабҿаба ирбарҭан аҳәызбақәа, аҟамақәа, асақәа уҳәа реиҵыхра, реиҿыбаара, рыӡрыжәра шымҩаԥысуаз. Ажьицәа рныҳәа иалахәыз зықәрахь инеихьоу Хәаԥ ақыҭа анхаҩы Роланд Занҭариа есыҽны даҭаауан ари афестиваль. Иара аусмҩаԥгатә ҳмилаҭ культура ашьаҭарӷәӷәаразы, ҳҵасқәа реиҭаҿиаразы зеиӷьаҭымшьа аҿаны иԥхьаӡоит. Ари ныҳәа дууп, гәахәара дууп ҳажәлар рзыҳәа. Избан акәзар, ажәытәан аԥсуаа ирымаз аҵас, ақьабз, аиха, аҭәашьа, аиҿкаашьа, иара амадан аагароума, зегьы ахы наркны аҵыхәаҿынӡа абарҭ аҷкәынцәа иҟарҵаз, Ҭемыр Ӡиӡариа иоума, Баҭал Џьапуа иоума, аԥхьа инаргыланы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Абар, ажьицәа рцәыргақәҵа аамҭагьы ааит, афестиваль иалагӡаны дасу изыхьӡаз рнапкымҭақәа цәырыргеит. Араҟа ахәаԥшыҩцәа рҟынтәи ахшыҩзышьҭра змоу, насгьы азҵаарақәа рацәаны изыдҳәалоу амаден илҵшәақәа роуп. Уи уажәы шәаргьы лабҿаба ижәбоит. Раԥхьа хаҳәны иаҳбоз ашыра ҳарак аҟны аԥсуаҵас иандарҭәа аихаӡа шалҵыз. Абасала, ари аусмҩаԥгатә ахықәкы наӡеит. Акы, еиуеиԥшым атәылақәеи ақалақьқәеи рҟынтәи ажьицәа еизнагеит. Ҩба, Аԥсуаа аиха арҭәареи уи аус адулареи бзиаӡаны ишрылшоз даҽазныкгьы ашәышықәсақәа рнаҩс ишьақәырӷәӷәоуп. Шықәсык инарзынаԥшуа ҳазыԥшын ҭагалантәи ашьха ашәарыцара аамҭа ааира. Жьҭаарамза анҵәамҭазы ҳаҽқәа неибыҭаны ашьхацамҩа ҳанылеит. Амш аҽархьшәашәеит, ашьха ҳаракқәа асы шрықәнаузгьы, уи ҳныҟәара шаруадаҩызгьы, Ажәеиԥшьаа имчала хахәдала ҳаиқәшәеит. Аекстремалтә ҟазшьа змаз ныҟәаран уҳәар ауеит уажәы ишәыдаагало анҵамҭа. Аԥсны аекологиазы аилак ақәҵара инақәыршәаны, Аԥсны ашьха ашәарахқәа, ақәасабқәа, аԥслаҳәқәа рзышәарыцара азин ыҟоуп жьҭаарамза 1 инаркны ажьырныҳәа 15-нӡа. Ҳара ҳамҩа хоуп Ҟәланбаҟа. Ҳамҩа харан, ҩымш инарзынаԥшуа ҳақәхон, избанзар, жьҭаарамза анҵәамҭазы амш кьаҿуп. Гәҭакыс иҳамоуп аԥхын арахә рыманы иахьтәоу аҭыԥ аҟынӡа анаӡара. Аха гәыҩбара ацуп ари ахықәкы, избанзар, ашьхарахь асы леит ҳдәықәлараны ҳаныҟаз ауха. Уи ҳахьынӡарацәаз макьана еилкаамызт. Егьа ус иҟазаргьы, ҳамҩа ҳақәлеит. Ҟәланбатәи ашьхацамҩа аҿықәԥарақәа рацәаны иамоуп, аҽы аҿыгара ахьшәарҭоу аҭыԥқәа ыҟоуп, аха ҳаманшәаланы ҳаҿысуеит. Ацәҳәырахь ҳкылсаанӡа асы ҳԥылеит. Иаатыз ашьхақәа ирықәжьыз асы иаҳнардырит иахьаҳҭахыз аҭыԥ аҟынӡа наӡашьа шыҟамыз. Асы рацәан, аҽқәа ирзымго аҟынӡа. Асы ҳԥыло иалагеит, ипашәӡа гәазырҳаганы ишьҭоуп, аха уеизгьы ҳхалашьа иагҳархаӡом. Бзианы ҳааиуеит, аҽқәагьы азыҟаҵоуп. Макьана ҳамҩа иацҳҵоит. Иахьынӡаҳалшо, нас асы ҳахьынӡаунашьҭуа. Нас иаҳнарбоит амҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Лахҭахәы ҳаныҩхала, асы шьамхышәара унылаглартә еиԥш иҟан. Уажәшьҭа инагӡаны еилкаан Ҟәланбанӡа ҳашзымцоз. Ҳаиқәшаҳаҭхеит Шьамхәын ҳәа изышьҭоу ашьха акалҭ аҟны аангылараз. Нас уаҟагьы анҭ ашәарыцара. Ус иагьыҟаҳҵеит. Ихадарақәоу ируакуп ашьха аҭыԥ алхра. Ахьҭа аныҟоу зегьы ирыцкуп амҿи аӡи ахьыҟоу ааигәара атәара. Иҟоуп даҽа ҭагылазаашьакгьы. Аԥша ахьҭамсуа, насгьы амра бзианы иахьҭаԥхо ҭыԥзароуп аангыларҭа. Хԥа рҟны иҳақәҿиеит, амҿи аӡи ааигәан, аԥша ҭасуамызт, амала амра 2-ҟа сааҭ иԥхон, нас ашьха инавалон. Ҳәарада, аҽқәа рыфатә-рыжәтә ихадароу ҭыԥ ааннакылоит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аҟны. Урҭ ахьҿаҳәаз ибӷьаҭуан, аха ҳааскьан иҩҩахьан, уажәааны хтырак иақәымшәозар, рҽеиҵыхны ирфо шыҟамыз еилыркаауазшәа, рааигәа-сигәа иҟаз амаҵә иацрыхон. Амала аҽқәа ашьха ишамаҭәоу, рылшара шыҟоу еиԥш, ачҳарагьы рымоуп, мчыбжьык адәы иқәымхаӡакәа ирхыргеит, аха џьара ирнымԥшит. Чамхәын шәарах ҭыԥуп, арффарақәа рацәаны измоу шьхоуп, убасгьы ацәҳәыра еиԥш аасра рацәаны иамоуп. Убри аҟынтәи араҟа еиҳа аас-қәасабқәа уԥылар алшоит. Ашьыжь ҳаныҩҿаха, насҭха қәасабк ааины иаақәгылеит. Уажәааны еиқәаҵәаӡа асы илубаауан. Иаразнак ҳабџьарқәа рахь ҳмеихакәа ҳахәаԥшуан. Иаргьы ҳахәаԥшуан. Анаҩс имыццакӡакәа амра ахькыдыԥхалоз ашьха ацәқәахь икыдлан ицеит. Ҳарҭгьы ҳмыццакӡакәа ҳнаԥшы-ааԥшып ҳәа раԥхьатәи амш азы ҳанҭыҵит. Хара имгакәа ашәарах ҳнахьыԥшит. Ҳгәанаҭеит иаргьы, аха аасра илалаанӡа аихсра дахьӡеит ашәарыцаҩ. Аманшәалара 14 иҳаиҭеит. Ҩ-хык ҳаиҭеит. Анцәа изирҳа, аҿиара Анцәа ириҭа. Ахыҟоу аҭыԥ иахьӡуи? Ахы аҭыԥ Шьамхәын ахьӡуп. Ҭыԥ маншәалоуп, ашәарах иатәуп, ашәарах иаҭыԥуп. Иашазыҳәан гәаҩароуп хәыҷык, амрагь рацәак уаҟара иааиуам ашьжьымҭан, аба-ҩба аасаҭ иҭыԥхоит. Ашәарах ирҭыԥуп, аха арахь амра ахьаҟалаз, амра ахьааз уахьтә аганахь икыдын дара. Аманшәалара ҳауит, ҳаԥсы ҳшьеит, 14 ҳхылаԥшит. Зегь рыла ҳманшәалоуп, ҳманшәалан амҩа ҳақәлоит, ԥшӡала ҳалбаауа Анцәа иҟаиҵа. Амшгьы ҳауит. Анцәа ҳаигымлырхан, амш бзиа ҳамоуп, аҳауа азын акы ахаҳҳәаартә ҳаҟаӡам. Уажәраанӡа иҳәан еиԥш, асы ҳалагылеит, асы ҳбеит. Ҭагалан ашьхақәа сабқәа рзы шәарыцара акыр алшареи ачҳареи зҭаху ашәарыцара аамҭоуп. Убасгьы акыр ахшыҩзышьҭра амоуп иара иацу аҵасқәа ныҟәызго изы. Урҭ рныҟәгара иахьа ихымԥадатәиуп ашәарыцара иаша аиқәырхаразы. Акыр иаԥсоу ҳаиҩызцәа, адырраҭара 14-аа иахәаԥшуа зегьы, гәахәарыла иҳадаҳкылоит ҳанҵамҭақәа шәахьрызҿлымҳау. Убасгьы ҷыдала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳдырраҭарақәа реиҿкаараҟны ацхыраара ҳазҭо амобилтә еимадара Аҟәафон аусзуҩцәа. Ҳақәгәыӷуеит ҩаԥхьа ҳусеицура иацаҳҵап ҳәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәыдаҳныҳәалоит ашықәс ҿыц. Аԥсабара алԥха шәымазааит, ҽаанбзиала шәнеиааит.